Ni non abangke thengthe van la ba ya laplo, non abangke kesapha bo pule ya. Athengthe yo achung cho o yo langtha yo. Chumi up. Yo, pura sapha lep, sapha lep lo donmar atum yo. Chuyor ta chuyor dun melo. Tovar beng chuyor pon det nai ma. Poisa ave. Family, welcome back to my YouTube channel. Pini abangke, pini a-vlog sama klaim bo abangke donmar atum yo thengthe kechor yo lasi. Asa west tame phone number pule non chor bomlo yo lahai. Pu hem arloso abangke chorpi bomlo di. Anparte Saidu hem ta thon nami pu ya lo mane hedi. Donni, donni lo thon nampo donmar atum. Saidu hem abangke dak Taralangso mati di. Pu pen ladak thon namdet si ho manja anpali pro pu ya lo lasi a-vlogs abangke continue nanglangdun bommo kadokave sitame cheng chut an. Lasi nangtum ta thengthe chungchung o pute bangso a-channel along subscribe back noi. Arloso abangke thengthe chor lo donmar atum, nephan abangke khangra langpang hor tan ni donmar atum. Long ni. Yo thek di, hor thek o pu ya lo ni. Anparte la thengthe thum pitang lo putangte la thengbon arvo sitame ponpi tho pini sitame. Non hem arloso abangke thengthe chor lo donmar atum yo. Thengthe yo achung cho o yo langtha yo. Chumi up di. Chumi up. Dokpik donmar atum athengthe di arve phodun ma he. Yo pa ingtong isi an lo kepon do. Family arleng neng theke di sap sap ya lo. Anta achu dopikpik ya lo di. Chumi o dok la dok o lahai ke. Lahai non donmar atum. Khri lap lo. Alam abangke. Thengthe Nepali abang hedi hala thengthe Nepali. Kuta kudet thengthe project kuta kudet di hala abangke. Thumpi lap ya laplo, dak ingtong alongsi do donmar atum, naman paklam pon, naman ke, thengbon arvo di pon lang pu ya lo ya. Okay. So, bosta along hedi. Thengbon arvo bai dak thap ponpo, anparte thengthe abangke. Pamu nangpaklang anparte di, hadak ingtong alongsi kethap lo donmar atum jo. So, bo ta yo pi ya tang. Lagi mo phelang. Pini api chot athai. Cha da nangdun ha. Sian la. Nep check along bo. Tung puyong bo phelang yele ne pon pen. Namang ke arve ham ela lasi mo ansi nangpaklang bo de ha kadokave. A few moments later. Ni non abangke thengthe van la ba ya laplo, non abangke kesapha bo pule ya. Si pon bo ya lo donmar atum kali pulote bag jang kita pon di ya. Lahai ke hanthar bo, bohong mangkor lahai le ya. Na ko namane, hit ke. Ya. Donmar atum non abangke sapha bo pule. Siya view ba na. Hanthar bo bo si ong sini dia. Sapha la ba ya laplo, bivet vet le. Don. Thap pon paka pakan, yang ide pule de. Ya, pura sapha lep, sapha lep lo donmar atum ya. Chuyor ta chuyor dun melo. Tovar beng chuyor pon det nai ma. Poisa ave yang ne. Bar bo pule, thang la ba ya laplo dress ta ya, chik la ba ya laplo ya. Birthday la ta. Chethang laplo ya. Furnish unboxing achoi lo donmar atum lagi ya. Chelon ma chelon le ya. Chelon ma chelon le ma. Ya, pini abangke ya. Mane chingthang pon lep le la. Thengthe lo bosta isi le ya labang ke bohong mangkor. Thengbon arvo hi de le ya. Ready lap le ya kedam le ya. Le ya, Saidu atum hem kedam tovar la. Thon nam le thengthe abangke non ma manja kedam to. Yo, gari abangke inghan chinglut de la. Inghan hai di, longle inghan ya donmar atum chini ro ya he. Yo. Yo. Inghan chinglut de la ne gari. Manja nang, manja. Dia long sudah lo ya, portha chui pe. Chumi ya man. Yo, donmar atum. Labang ke dak jalebi pen anparte misti dolo, hongso jirmon han ponpi. Manja lo, dia long sudah lo, non portha chupo anparte. Nasi aku dam puluh. Lake nangdondelo don mar atum hem nam in. Non nam de dang alongso dopo. Mar de dam. Jirmon hem yang lo do. Ya, alongso jirmon hem yang lo do. Uff, ini hana. La, ini nangthon. Wen phi da. Abangke neli tame hem nanglelo don mar atum Manja kedam pen. Emar so abangke nangdundedetlo, alam abangke hadak ong atum hem mane sok harluiji pu mati di, nini thom do-i tho lasi. Nini thom dopo la-ansi ne bang mo next bang ingthum nam thupo, mo kangtum nam ho sitame vlogs bonai dunpo lasi. Pini a video abangke don mar atum kadokave aphan sitame kecheng pen kejut nangkelang nangpo choro parlo lapen Karbi Ejang che support seroi nang don mar atum lapen nangtum tame subscribe nangji pu tangte neli video comment along nangpi-ik noi, ne sitame nang subscribe polo. Ne han 1K nangpale serak rak tha ho don mar atum kadokave aphan sitame choningri parlo 1K hedi lengtungpik anlo mane hedi nang support dunvek tha 1K nangpale dunvek tha. Mar atum pini a video abangke la-an melo, kadokave aphan sitame choro parlo kecheng pen kejut nanglang dundunpo lasi mo next a video along bang le chetongthu nang lasi pini a video abangke la-an melo.